مرا پر والا نبینه راستیش جه انسانه توریست پرش گلک دولتی وانا بدی والا بویه ملتیش خورد کنم کیم بجی ملتی کنم Eftiriğine hep çok şükür vardı. Kabağımın orada bir kotu bir şey vardı pelik. Vardı pelik içi. Efgani balkeşi. Avayeti ve karın. Gelek de veri Avrupa. Ve ev işaret deyip mana avayeti ve karın. Ev nişana ve لخوارنی کم هاتی چیک evji diri mezrekiye mezre kemne ana maddi tevaya i ev bajar buqi ve birne selleşker siyasetle dar همه گشت برده و شرط بی مثلا آن وقت نزد دوره ترخ جبه دورش دوی قبطل پلاتس آچونا کلی دورده زلامکی شکلی جهانیه لسروی شکی اوجی لکلا ساز بکیم نره yani ben elektronik çekiliyor. Je veux juste qu'elle a mon écoute. Stejik bir kereki başladı çekiyor. Bunlar asas bukiydi bir kere her iki pamla jerti bağlamlı kişiye sersermecide müzika xudkın dikın tarifat kın ev bekar ne hene
زفتانی بەدشێرە ji bo zêde tesîra sermî qeşê li wan nayê erê ev jî sê deriyê kilîseyê deriyê kemîn 774 ê duyemîn 1628 ê sêyemîn jî 1959 hatî çêkirin. Ev dever jî müza vê kilîsa domê Amgu a Herîkem ev jî müza wê ye ana ketina wê hundur qedexê ye gelek tiştê wê dêrê êdîyokî di hundur vê müzavira de ye ketina wan ana qedexê ye ve jî hewşa wê wenî xuya dike.